Degffaith am Arglwyddes Llanofer. Mae babi'n cael ei geni ger y fenni. Bydd hi'n tyfu fyny ac yn helpu achub iaith, gwisg a Music Cymru. Ei henw? Augusta Waddington. Augusta Hall ar ôl priodi. Ond pwy ydy hi a beth nath hi? Hi oedd arglwyddes neu ledi Llanofer. Roedd hi eisiau cadw traddodiad y bobl gyffredin yn fyw. Y canu, y dawnsio, y gwisgoedd a'r Gymraeg. Ond roedd pobl pwysig eisiau cael gwared o hyn i gyd. Doedd dim angen pethau Cymraeg medden nhw. A phobl eraill yn meddwl bod dawnsio gwerin yn mynd yn erbyn Duw. Ond roedd Augusta yn dwlu ar hen ddillad Cymru, y delyn a'r Gymraeg. Naeth hi hefyd greu y Gymraes, y cylchgrawn cyntaf i Ferched Cymru. Roedd hi'n hoffi peintio lluniau o wisgoedd Cymru o gwmpas y wlad. Daeth hi a'r delyn yn ôl fel hoff offeryn Cymru hefyd. Roedd cael rhywun pwysig fel hi yn siarad dros bethau Cymru yn help mawr. Y delyn, y gwisgoedd a'r Gymraeg, maen nhw yma o hyd, ac mae llawer o ddiolch i Augusta am hyn. Diolch, Augusta.